explosión aquí enfrente de las instalaciones de Cactus, una explosión muy grande. El gas sigue corriendo. Sí, la línea privada fue. Yo le estoy diciendo que retumbó, le digo. Nosotros pensamos que era en el área de venta. Sí, que ahí se veía pues toda esa madre. No, yo creí que era Esta es la imagen del día y se trata de una fuerte explosión que se registró este lunes en el complejo procesador de gas en Cactus, ubicado en el municipio de Reforma, en Chiapas. Este incidente ocasionó daños en varios edificios y vehículos cercanos, lo que llevó a la evacuación preventiva de aproximadamente 1,800 personas, entre trabajadores y habitantes de esas zonas aledañas. De acuerdo con Protección Civil de Chiapas, la explosión se registró en una línea nueva y dejó 5 elementos de la Sedena lesionados. Por su parte, Petróleos Mexicanos dio a conocer que ya se controló este incendio e inició una investigación para dar a conocer pues por qué se dio esta explosión.